Mushana Productions. Yaaza kwonka na n'aha nituhikaho juba gwo tigwine kime. Hati ogwo tinkumanya kwonka noomanya ogwo omufumu twaza kumubuuza mubazi ki? Mbwenu tumubuuze mubazi ki maama? Niiwe orikubimanya. Orikumanya. Hati naanyenzire ngu twahikayo tumubuuze omubazi ogu turaheeke emigisha akaba nk'okuteera yaaho yaabaire. Tukuheeke emigisha abe nkateera yaaho? Maama, reeba Abakristaayo barahe. Reveranda. Borekire kwiruka. Tibo? Aine ka k'orugusyo. Aine ka k'orugusyo. Hariho abakazi babiri beemereire kandi bari rwensi. Ekyaro kyanyu eki kitereire? Kitereire. Naareeba abakazi babiri naanokuka hariya. Naanye naabareeba. Aba wa muzeeyi tinkibaasa. Aba wa muzeeyi tinkibaasa. Nanki kandi ku muri kuhaha ki? Mwebare kwija. Yego. Mutahemu mwehumurire. Mutakoza akantu kangye ako. Mutahemu. Nenki ku wahahagira na mugyenzi waawe? Ngu enki? Ku mwamuri kuhahagira n'enki ekyababaho? Muzeeyi, twaba turiyo nitwija, twahika kuriya oruguru, tureeba Revuranda Mugusha ow'ekanisa y'Abakristaayo, tureeba ari na mukuru w'ekyanga Korugusyo, kandi osha baatureeba baabatukuratiire. Muhuumure, tihariho nshonga, nyine omurinzi. Torikureeba ogu niwe murinzi? Ekiko. Otashuba kugamba hanu ekiko, ogu n'omurinzi. Kandi eki murikureeba aho, ogu ni kahu k'eiguru. Mbwenu ebyo, ogu n'omurinzi, ogu ni kahu k'eiguru. Mumushabe eki murenda, ebyanyu biratereera. Otakaagira ngu n'ekiko. Mumushabe eki murikwenda. Omurinzi na kahu k'eiguru, reeba nitukushaba. Ija oyite Revuranda Mugusha na Korugusyo. Ija obaite amaisho bahabye omutima, bahindure batoore ei baanibaruga, batakaatushanga aha batatureeba. Twashaba, twashaba akahu k'eiguru kitukorereho. Nobuhooro. Nobuhooro. Huumura, huumura. Nobuhooro. Nobuhooro ku origusya oku. Nyowe nagyenda. Waaba ki? Reverand, turabuganira aha kanisa. Habaho ki? Omufumu, omufumu yayenzire kunyita. Yayenzire kunteera eicumu omu mugongo. Omufumu? Eego. Yayaza n'okumpamba. Yaayakuhamba? Eego. Ninga yakuhamba? Hapana, yayaza kunteera eicumu okwo omu mugongo. Omufumu? Reveranda nyowe nagyenda. Nagyenda turabuganira aha kanisa. Kansha okundambuza ekyanga, ka niiwe mukuru w'ekyanga omu kanisa. Hapana. Aa, iwe irooko. Nooha orandambuza ekyanga? Ogyende, ogyende turabuganira aha kanisa Reveranda. Amaka tinkagamanyire, tinkamanyire abantu abari omu kyanga kyawe. Niiwe orikukurira ekyanga omu kanisa. Naakugira ngu nyowe naagyenda. Akahanda waakareeba. Irooko ozeyo turabugana aha kyaki. Ku orahika ebiraakubeho otarimbuuza. Waagyenda. Mbwenu shi nyerambuze ekyanga, abantu ka ntakubamanya boona. Omufumu, omufumu. Obutoosha tompungaho taata, ninkushaba ombeere orutindo orugumire. Reeba, naayerekyerera omuhanda ogu, kwonka ombumbatire, ongumye, ombeere amatsiko, ahabw'okuba naaza aha rutabaaro. Ensi yoona omu by'okuroga. Ngu aine ebaruha. Ai Ruhanga omuhangi wa byona, eiguru n'ensi byona n'ebyawe. Ai Ruhanga omuhangi wa byona, oije otuyambe, reeba twawaho. Eiguru n'ensi byona n'ebyawe, kwonka omu nsi yaitu egi harimu abarogi. Eiguru n'ensi byona n'ebyawe, kwonka omu nsi yaitu egi harimu abarogi. Ai Ruhanga, oije otuyambe, Ai Ruhanga, oije otuyambe. Kahukaiguru we arakorera kimwe ndamwikiririzamu. Wewe Kahukaiguru arakora. Mbwenu hati mwaza kunshoboorora enshonga zaanyu. Reero mbatereeze enshonga zaanyu. Hati muzeeyi ekyatureeta nitwenda ngu otuhe omubazi tugutwarire mukamwana wangye Kemigisha abe ekiragi abe ekirandakwata kugira ngu teera yaahwa muhungure ahakuba emibazi yoona ei twihire aha tihaine eki etukoreire n'eki. Omukazi nitugumutega agurabaho abura kuhindukaho. Mbwenu hati nitwenda otuhe ogw'okumukora ekiragi kugira ngu teera yaahwa amuhangure. Mbwenu ningira ngu ogwo omubazi mukagukozesa kubi, ahabw'okuba ku mwizire aha emandwa zangye zaaburangana. Mbwenu ndateekyereza ngu mukagukozesa kubi. Mbwenu mumpe orunaku. Tugyende hamwe nyowe ngwekozeseze. Ee, nyowe ngwekozeseze. Ku oraareebe teera yaaho atahangwire Kemigisha, omanye ngu tindakora. Araaza kumumara amaani. Hati muzeeyi, omu kasheeshe, twaza kwija omu kasheeshe. Omu kasheeshe? Ee. Kwonka shi muzeeyi, titwokurangisiriza okaija tutabandize kwija kukwakiira? Ndenda tugyende twena, kandi murugiirire aha tugyende nyowe ngwekozese. Kare muze omu kasheeshe. Kandi, kandi n'esente mwongyereho ahabw'okuba ndakushabaga akasente kakye. Aa muzeeyi, kwonka esente kazahwaho. Hoona muzeeyi buri kwija nitwija twegwire esente akasente kakatuhwaho. Tureke tukaija tukakutwara naiwe okatukorera. Naanye ku ndagwiha hare mu bizinga orenda nkuhe ogwa busha? Kwonka muzeeyi nabwe kyarengire esente zatuhwaho. Kwonka shi muzeeyi tiwe twokurangisiriza owaitu nyenkyakare okeereeta tutagarukire? Sente ka twazimaraho. Wakuremerwa hakye mbwenu kandi waahikire aha nginga. Hoona shi mazima esente ka zaahwaho hataine n'eki waatukoreire mazima. Ogwa busha hi nyowe. Naanye ku ndagwiha mu bizinga. Muzeeyi, kare reka twije omu kasheeshe. Kare. Ndaba nyineho abantu baingi, mbwenu ndaaze kubagambira bataija, reero mbanze mmare enshonga zangye. Kare muzeeyi, bwaza kutaagurukana nituba twakuhikire. Kare. Mugyende n'obuhooro. Kare bambe. Bambe webare muzeeyi. Webare muzeeyi. Kare bambe. Obusingye. Ekitiinisa eky'omukazi bagyenzi kiri nkahi omu by'okuroga? Kitiinisa ky'eka ahabw'omukazi, omukazi w'omutima niwe ayombeka eka. Amaka mabi nigainaza. Nigainaza. Amaka mabi nigarema. Nigarema. Amaka gataine Yesu n'omwirima. Twombekye amaka omuri Yesu. Omu maka mabi omukazi oshanga ari omurogi. Oshanga abaana be boona akabaroga baawaho, mukazi w'omushema naaroga omushaija we, eka yoona aginaza, eka yoona aginaza. Haleluya. Aka ka n'akagwe. Reveranda shi? Naabakiira kandi naabashemerererwa. Mukurukeyo, naabakiira kandi naabashemerererwa. Kwonka eki naareeba, okumanya kwanyu ni kukye, ni kukye munonga omuri Yesu. Ahabw'enki nimwenda kwinaza efaakazi? Ahabw'enki nimwenda kwinaza amafuuzi? Ahabw'enki? Ahabw'enki nimwenda kucwekyereza ebintu by'efaakazi bihweho, efaakazi eburwe eki yaayoreza abaana baayo? Mubireete ow'omufumu. Amafuuzi naaza kugoreza ki? Amafuuzi gye, amafuuzi gaanyu naaza kugoreza ki? Ahabw'enki nimwegirira eitima? Efaakazi egyo ku ekuba gye, nkyakare tekubayamba. Amafuuzi ku gakuba gye, nkyakare tigakubayamba. Ahabw'enki nimwegirira eitima? Okumanya kwanyu kuri hare. Ebintu ebyakubaire nibiyamba abaana nyenkyakare, Muriyo nimubicwekyereza nimubitwara omu mufumu. Kwonka noofa ki? Revuranda noofa ki naitwe? Revuranda ka wayanga okatugyendaho okatukuratirira noofa ki? Waratureebire omu kanisa yaawe? Nimbahamiza nti n'amazima muri Abakaturiki, kwonka n'obu bwakuba Obukaturiki tibukwikiriza eki murikukora. N'amazima ndi Omukristaayo. Obukaturiki tibukwikiririza kimwe eki muriyo nimukora. Mwenda kwinaza efuuzi, mwenda kwinaza amafaakazi, nooyenda kwinaza efaakazi, nooguza ebintu okyengyeza, oreeta omufumu. Nkyakare efuuzi ezo niziza kubaho zita? Ahabw'enki nimwenda kuroga efaakazi? Shana naiwe ori omugiini orimu omuzimu. Amagyezi gaitu gari hare, naiwe otaine magyezi. Yaaba orimu omuzimu, yaaba orimu emandwa, ningira omuzimu nigwo guriyo. Bishi ku ori Omukristaayo omu Bakaturiki nooronda muki? Ariyo naaza kuraguza, Waatureebera omu kanisa yaawe? omufumu kandi naaza. Yo waanooza hi? Waanooza ow'omufumu. Ku ori Omukristaayo ow'omufumu waanooza hi? Ezo n'eshushani eziriyo nizigambira zizo. Gyenda oze ow'omufumu. Ngu twine amagyezi makye, niiwe ogaine, niiwe ogaine. Reveranda kandi mwena otugyenzireho. Ogyende omu Bakristaayo baawe itwe turi Abakaturiki otureke, otureke oturuge. Shana niiwe orimu omuzimu, orimu omuzimu. Oshemereire kuba ori sitaane tori na Reveranda. Ogu omuzimu gukusiiba nigutambura omu kyaro. Mukama ngumya, kandi ninkushaba onsinguze, ntakaahwa amaani nkore ekyo eki nyine kukora. Nimpamiza kimwe ngu ediini ei barimu neerwanisa ekyo eki barimu. N'ahabw'ekyo eki barikukora nibakikora nkabo, ti ahabw'ediini yaabo. Mukama, ninkushaba bashuumeho. Kozesa abo boona abarikubakurira omu diini ei barimu, Mukama babaase kubahindura barugye omu bintu by'oburogi n'okwinaza, kwinaza amafuuzi n'efaakazi. Mukama, Mukama bashuumeho. Ai Ruhanga Omuhangi wa byona, eiguru n'ensi byona n'ebyawe. Ai Ruhanga Omuhangi wa byona, oije otuyambe, reeba twawaho. Eiguru n'ensi byona n'ebyawe, kwonka omu nsi yaitu egi harimu abarogi. Eiguru n'ensi byona n'ebyawe, kwonka omu nsi yaitu egi harimu abarogi. Ai Ruhanga, oije otuyambe, Ai Ruhanga, oije otuyambe. Owa kunu. Owa kunu. Owa kunu.